Muslimin muslimat, hadirin hadirat dirahmati Allah. Seperti mana yang disusun atur pada malam ini, iaitu majlis ataupun program bacaan Asmaul Husna dan Ratibul Attas, dan seterusnya tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Al-Habib Muhammad Ridha daripada Indonesia. Muslimin muslimat dirahmati Allah, untuk kita mulakan bacaan Asmaul Husna dan Ratib Atas, tuan-tuan boleh dapatkan risalah di atas meja itu, ataupun kitab risalah Asmaul Husna sebelum kita mulakan majlis bacaan Asmaul Husna. Para jemaah dirahmati Allah, insya-Allah majlis Asmaul Husna akan dipimpin oleh Bahagia Habib Ali As-Sagaf. Tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan Bahagia Al-Habib untuk memimpin majlis kita pada malam ini. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Para hadirin sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama memanjatkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah SWT yang masih beri kita peluang untuk menghadiri majlis seperti ini. Mudah-mudahan Allah terima ibadat kita dan kabulkan segala hajat-hajat kita. Satu daripada tujuan membaca Ratib Al-Atas dan membaca Asmaul Husna ialah untuk kita memanjatkan segala hajat-hajat kita kepada Allah SWT, dan juga untuk Allah ampunkan dosa kita, dosa mak bapak kita dan kawan-kawan kita muslimin muslimat yang sudah meninggalkan kita dan juga yang masih hidup. Itu tujuan kita membaca ini. So, jadi saya akan mulakan majlis ini dengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah Haratil Habib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa man walah, wa ala ruh Sayyidina Habib Umar bin Abdul Atas sahib Ratib Kutubil Anfas, summa ala ruh Syekh Ali bin Abdullah Baras, wa ila ruh Sayyidina Habib Ahmad bin Husain Atas, wa ila ruh Sayyidina Habib Abdullah bin Hasan Atas, wa ila ruh Sayyidina Habib Ahmad bin Abdullah Atas, wa usulihim wa furuhim anna Allah yataghashshahum birrahmah wal maghfirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحسنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحسنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحسنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. أستغفر الله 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 أستغفر الله. تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه وأزواجه وذرياته بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهما وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح سيدنا حبيبنا وبركاتنا صاحب الراتب كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس. ثم إلى روح الشيخ علي بن عبد الله باراس وأصولهما وفروعهما وذوي الحقوق عليهما أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويريد درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله يغفرهم ويرحمهم ويعطي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الفاتحة بالقبول وتمام كل أصول ومأمول وصلح الشأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة، دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا مهنة ولا امتحان، بحق سيدي ولدي عدنان ولكل نية صالحة، وإلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك ولعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا كل شيء أعطيتنا، اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وإيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وإذنا من مجيبة ندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصلهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا عوراتي وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي مولودنا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول لدى بكل سول صلى وسلم ربي عليه أدى الحبيب وآله وصحبه
وهبي إدارة الصحب والحمد لله بالبدء والتناهي. Alhamdulillah, kita sudah selesai baca ratib al-atas. Sekarang kita akan mula baca Asmaul Husna. Sekali lagi saya mengingatkan para hadirin sekalian untuk memanjatkan segala hajat-hajat kepada Allah SWT. Mudah-mudahan dengan berkat Asmaul Husna Allah gabungkan segala permintaan kita. Kita mulakan dengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. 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 Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن جل جلاله، الرحيم جل جلاله، الملك جل جلاله، القدوس جل جلاله، السلام جل جلاله، المؤمن جل جلاله، المهيمن جل جلاله، العزيز جل جلاله، الجبار جل جلاله، المتكبر جل جلاله، الخالق جل جلاله، البارئ جل جلاله، المصور جل جلاله، الغفار جل جلاله، القهار جل جلاله، الوهاب جل جلاله، الرزاق جل جلاله، الفتاح جل جلاله، العليم جل جلاله، القابل جل جلاله، الباسط جل جلاله، الخافض جل جلاله، الرافع جل جلاله، المعز جل جلاله، المذل جل جلاله، السميع جل جلاله، البصير جل جلاله، الحكم جل جلاله، العدل جل جلاله، اللطيف جل جلاله، الخبير جل جلاله، الحليم جل جلاله، العظيم جل جلاله، الغفور جل جلاله، الشكور جل جلاله، العلي جل جلاله، الكبير جل جلاله، الحفيظ جل جلاله، المقيت جل جلاله، الحسيب جل جلاله، الجليل جل جلاله، الكريم جل جلاله، الرقيب جل جلاله، المجيب جل جلاله، الواسع جل جلاله، الحكيم جل جلاله، الودود جل جلاله، المجيد جل جلاله، الباعث جل جلاله، الشهيد جل جلاله، الحق جل جلاله، الوكيل جل جلاله، القوي جل جلاله، المتين جل جلاله، الولي جل جلاله، الحميد جل جلاله، المحصي جل جلاله، المبدئ جل جلاله، المعيد جل جلاله، المحيي جل جلاله، المميت جل جلاله، الحي جل جلاله،
القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله الماجد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنك أمرت بالدعاء وتكفلت بالإجابة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك
يا كريم يا وتر يا أكرم يا أحد يا صمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك سترة يا عظيم العفو يا هزان التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفي يا عذيب المن يا مديع نعمام قبل استقاقها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا قبة رغبتنا نسألك اللهم بأسمائك العظام ندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تصلي على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بأفضل ما صليت به على أحد من خلقك إنك حميد مجيد وأن تطيعه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وته إنك لا تخلف الميعاد ونسألك اللهم من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك ونسألك مجيبة رحمتك وعذابنا مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار آمين ونسألك ما قضيت لنا وللمسلمين من أمر أن تجعل عاقبته رشدا ونسأل اللهم أن تقسم لنا من خشيتك ما تحول بها بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك ومن اليقين ما تحول علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل وارث منا واجعل ثأرا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل دنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Kita akan berhenti sebentar untuk masing-masing memanjatkan hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمامك في قضائك نواصينا بيدك ماض هنا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت بنفسك وأنزلته بكتابك وعلمت أحدا من خلقك واستأثرت بفعل الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزوننا وذهاب همومنا اللهم يا عمد من لا عمد له يا سند من لا سند يا دخر من لا دخر له يا غياث من لا غياث له يا كريم العفو يا حسن التجاوز يا كشف البلاء يا عظيم الرجاء يا أوند وعفاء يا منقذ الغرق يا منجي الحلقة يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل أنت الذي سجدك لك سواد الليل ونور النهار وداء القمر وشمس الشمس وداء الماء وخفيف الشجر يا الله لا شريك لك يا رب يا رب اللهم إنا نسألك بأسمائك الطاهر الطيب المبارك الحب إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا ترحمت به رحمت وإذا تفرجت به فرجت اللهم إنا ندعو الله وندعو الرحمن ندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا اللهم إنا نسألك بجميع أسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم ونسألك بأسمائك العظم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لا نعلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني
كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك يا حنان يا من لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حنان يا منان لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Resep telah diberikan oleh Allah dalam kehidupan. Berapa banyak cobaan, gangguan, ujian, musibah yang datang bagi manusia, namun obat telah diberikan oleh Allah bagi yang ingin mau mengambil obat itu. Sadaqallahul azim. Maha suci Allah, dan Allah maha benar daripada ucapan-ucapannya. Maka Allah memberikan resep bagi makhluknya. Apabila ingin mendapat ketenangan, maka jalannya mengingat nama Allah, jalannya menyebut nama Allah, jalannya berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Resep yang telah pasti untuk kebenarannya. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, idza marartum biryadil jannah farta'u. Apabila kita lewat dalam majlis dalam taman-taman sorga, maka masuklah kita ke dalamnya. Qila wa ma riyadul jannah. Sahabat bertanya, apa itu taman sorga? Maka beliau menjelaskan, hilakudz dzikir, ya, persatuan atau ya jamaah yang membaca zikir kepada Allah. Ya, ini digambarkan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-tamannya sorga. Sungguh mulia, sungguh bersyukur kepada Allah yang telah memuliakan kita untuk dapat masuk ke dalam taman-tamannya sorga. Yang kita berharap kita semua nanti akan dimasukkan ke sorganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena di dalam berzikir kepada Allah, maka tentu turunlah keberkahan, turunlah karunia, turunlah kekasih sayang yang datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam riwayat hadis dikatakan, ma min qaumin yadhkurunallaha illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffat bihimul malaikah wa dzakarahumullahu fiman indah. Ma min qaumin yadhkurunallah, tidak ada sekelompok manusia yang berzikir menyebut nama Allah, maka di tempat itu illa nazalat alaihimur rahmah, diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Turunnya kasih sayang di dalam berzikir. Kasih sayang yang Allah berikan sehingga manusia dapat memberikan kasih sayang kepada sesama adanya di dalam berzikir. Kasih sayang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nazal alaihimur rahmah, nazalat alaihimur rahmah, turun rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala ketika seseorang menyebut nama ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, menyebut asma'illahil husna, datang rahmat dari Allah masuk ke dalam kepribadian seseorang, maka bisa merubah watak manusia. Sehingga Al-Imam Qutbil Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu an, beliau menjelaskan bahwasanya inna lidzikri fawaid katsirah fi tanwiril qulubi, sesungguhnya
Berzikir itu mempunyai keuntungan yang besar di dalam menerangkan hati seseorang. Karena dengan menyebut nama Allah turunnya rahmat, rahmat dapat dan masuk ke dalam hati seseorang. Dengan masuknya rahmat kepada hati seseorang, maka mereka telah mengambil warisan rahmatnya yang ada pada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiur Rahmah, yang terkenal Nabi yang penuh dengan kasih sayang, yang terkenal Nabi yang penuh perhatian kepada umat, Nabi yang sangat prihatin kepada umat. Orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, mereka akan mendapatkan warisan kasih sayang Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diberikan di dalam menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Karena seseorang yang tidak mempunyai kasih sayang, mereka tidak akan mendapatkan kasih sayang. Man la yarham la yurham. Siapa orang tidak mempunyai hati kasih sayang, maka mereka tidak akan mendapatkan kasih sayang. Maka cara untuk mendapatkan hati kasih sayang adalah hadir di dalam majlis ilmu yang diberikan oleh Allah, majlis yang penuh dengan kasih sayang. Maka dapatlah orang itu hatinya menjadi orang yang penuh dengan kasih sayang. Nazalat alaihimur rahmah wa ghasya illa nazalat alaihimus sakinah. Maaf, nazalat alaihimus sakinah, turun ketentraman. Ketentraman yang ada di dalam hati, ketentraman yang dirasakan di dalam hati. Ketentraman merupakan ketenangan jiwa. Terasa ketika seseorang banyak menyebut nama Allah, maka ini terlihat. Karena logikanya sekarang, sebagaimana penemuan yang telah ditemukan oleh ilmuwan Jepang, air apabila dibacakan dengan bacaan-bacaan yang baik, molekul di dalam air berbentuk dengan bentuk yang bagus, dengan bentukan yang indah. Dan apabila air itu dikatakan di depan air dengan kata-kata yang kotor, maka molekulnya dalam air pun berbentuk dengan jelek, dengan tidak baik. Maka 70% dalam tubuh kita ini air. Apabila kita selalu berzikir kepada Allah, selalu menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, secara otomatis tubuh kita pun akan baik, molekul yang ada di dalam tubuh, dan kita pun mendapat ketentraman yang ada di dalam hati. Sungguh indah ketentraman yang telah dimiliki. Ketentraman yang hanya dimiliki oleh orang-orang yang dekat kepada Allah. Ketentraman bukan ketentraman orang yang memiliki harta benda yang besar, yang banyak, namun hati gersang karena mereka tidak menyebut nama Allah. Ketentraman yang diturunkan di dalam majlis zikir, ketentraman yang hakiki, yang sebenarnya, yang akan terasa di dalam hati orang-orang yang menyebut nama Allah, terasa ketentraman yang ada di dalam jiwanya. Ma min qaumin yadhkuruna Allah illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah, dipenuhi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, ma min qaumin yadhkuruna Allah illa, ya, nazalat alaihimus sakinah, turun ketentraman. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dipenuhi rahmat di tempat ini. Kemudian dari rahmat yang ada, dari ketentraman yang ada di dalam kepribadian kita, kita hadir dalam majlis, berarti kita telah menerangi hati-hati untuk menyebut dan mendapatkan ketenangan datang dari Allah. Maka dari tempat-tempat seperti inilah
ketika seseorang kembali ke rumahnya masing-masing, maka mereka membawa cahaya yang ada di dalam majlis. Mereka membawa ketentraman yang ada di dalam majlis, membawa kasih sayang yang ada di dalam majlis. Kembali ke rumahnya, maka ketentraman itu terlihat di dalam kekeluargaannya, ketenangan dan kasih sayang terlihat di dalam rumah tangganya. Ini rumah tangga orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga gerakan-gerakannya pun terlihat daripada gerakan-gerakan yang penuh dengan ketenangan, gerakan-gerakan dan ucapan-ucapan yang penuh dengan isi yang mereka selalu melakukannya, merasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Gerakan yang penuh dengan ketenangan, ucapan yang penuh dengan ketenangan, yang di dalam ucapannya pun terdapat cahaya-cahaya daripada bekas-bekas dari zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena seseorang sebagaimana dikatakan, faqidu syai'in la yu'ti, faqidu syai'i la yu'ti. Orang yang tidak mempunyai sesuatu, dia tidak akan bisa memberi. Maka untuk orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, dia telah membekali dirinya dengan rahmat, dengan ketentraman, cahaya yang ada di dalam kepribadian. Maka ucapan walau tidak fasih, ucapan walaupun tidak hebat, tidak pintar untuk mengatur kata-kata, namun Allah yang akan memasukkan cahaya yang dimiliki kepada orang yang diajak bicara. Pembicaraannya ada nur, ada cahayanya, ada rahmat dalam hati yang telah menerangi jiwanya, ada ketentraman di dalam jiwanya yang telah bisa membagikan ketentraman kepada orang lain. Ini untuk orang-orang yang menyebut nama Allah, yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian wahafat bihimul malaikah, malaikat pun hadir ikut. Dalam riwayat lain dikatakan bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan malaikat-malaikat khusus yang tugasnya adalah keliling mencari majlis-majlis zikir. Apabila mereka melihat ada majlis zikir, maka mereka masuk ke dalamnya. Mereka ikut berzikir bersama orang-orang yang berzikir. Dalam riwayat lain juga dikatakan bahwasanya majlis zikir ini menjadi tontonan penghuni langit, sebagaimana penghuni bumi menonton atau melihat dan menyaksikan bintang-bintang yang indah. Maka hiasan-hiasan bumi ini adalah orang-orang yang berzikir. Dengan berzikir maka bumi ini menjadi dihiasi dengan indah, sehingga penduduk-penduduk langit melihat kepada bumi dengan keindahan-keindahan, karena di dalam itu ada orang-orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan terlebih dari itu, Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan wa dzakarahumullahu fi man indah. Allah Subhanahu wa ta'ala banggakan orang-orang yang berzikir di hadapan para malaikatnya. Allah banggakan, Allah bergembira, Allah ridha, Allah senang terhadap orang-orang yang menyebut nama Allah, dan Allah perlihatkan kemuliaan di hadapan para malaikatnya. Dan
Dalam riwayat dikatakan bahwasanya mereka menyebut nama Allah. Apakah mereka mereka meminta surga? Apakah mereka melihatnya? Tidak. Apabila melihat maka akan bertambah kerinduan. Mereka berlindung kepada Allah daripada neraka. Maka apabila mereka tidak melihatnya, dan apabila mereka melihatnya, maka mereka lebih lagi minta perlindungan kepada Allah. Maka Allah jelaskan bahwa orang-orang yang berzikir ini Allah maafkan dosa-dosanya. Luar biasa. Luar biasa keuntungan daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, yang bisa membersihkan hati yang penuh dengan karat. Bahkan zikir ini adalah terapi bagi seseorang yang mempunyai kekerasan hati. Sehingga ada seorang, kalau tidak salah Syekh Abdul Wahab Sya'rani, beliau mengatakan bagi seseorang yang memang hatinya keras, itu cobalah jalankan zikir dengan yang keras, dengan suara keras, angkat suara, karena umpama batu yang keras itu dipecahkannya harus dengan pukulan yang keras. Tapi kalau memang hatinya sudah lunak, sudah lembut, maka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sedikit dia berzikir hatinya akan terasa, akan terasa kenikmatan, akan tersentuh hatinya. Ini terapi. Banyak lagi para salaf salihin yang banyak menjalankan zikir. Ya, Syekh Abdurrahman Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas Sahibur Ratib, kalau nggak salah beliau menjalankan membaca Ya Latif Ya Latif itu dalam satu nafas sekian ratus atau 1000 dalam satu kali nafas. Ini terapi. Ya, terapi untuk memperbaiki kepribadian. Karena memang zikir satu nafas ini juga pun banyak diajarkan oleh ulama-ulama. Ya, menahan napas agar terlihat konsentrasinya lebih penuh di dalam berzikir, dan ini manfaatnya juga pun ya akan terlihat. Belum lagi terapi-terapi dalam pembacaan Asmaul Husna. Ya, apabila ingin mempunyai hajat maka bacanya ini, ingin itu bacanya, dan lain-lain. Itu ada khasiat-khasiat khusus di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, namun yang perlu juga kita perhatikan adalah berzikir itu akan lebih sempurna apabila ada penggabungan antara zikir dengan lisan dan zikir dengan hati. Seseorang apabila dia telah mendapatkan zikir dengan lisan, kemudian juga hatinya diikuti dengan berzikir, maka ini akan mendapatkan manfaat yang lebih besar daripada zikir yang dilakukan hanya dengan lisan. Bersyukur kepada Allah apabila hanya lisan kita berzikir, bersyukur kepada Allah yang menjadikan lisan kita masih berzikir kepada Allah. Namun apabila kita berbicara manfaat, maka manfaat yang lebih besar, manfaat yang lebih banyak adalah ketika hati yang menyebut nama Allah, yang berzikir kepada Allah, dipenuhi dengan keagungan-keagungan kepada Allah, kemudian keluarlah dari lisan mewakili hati untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Maka subhanallah, zikir-zikir yang seperti ini sangat hebat di dalam merubah keadaan. Bukan sekedar keadaan pribadi, bahkan keadaan lingkungan pun ini bisa berubah dengan zikir seseorang yang telah bisa menyatukan zikir hati dan zikir dengan lisan. Ya, seperti sahabat ya, ketika pada waktu itu beliau ingin operasi
kakinya harus diamputasi, dibuntungin, maka tidak mau memakai ya obat bius. Beliau mengatakan, kalau aku sedang sholat maka lakukanlah. Maka ketika beliau takbir Allahu Akbar, takbir yang keluar dari hati, pengagungan Allah Maha Besar yang keluar dari hati, disambung dengan lisan, dibuktikan dengan lisan, sehingga terasa tidak ada yang besar kecuali Allah. Maka terdapat kenikmatan di dalam menyebut nama Allah. Turunlah sakinah, turunlah ketenteraman di dalam menyebut nama Allah. Beliau dioperasi, kakinya tidak berasa. Ini dalam, luar biasa. Karena penggabungan zikir dari hati keluar dengan lisannya. Al-Habib Abdullah bin Saleh Al-Attas ketika itu beliau ingin berziarah ke tempat gurunya Al-Habib Ali bin Hasan Al-Attas. Ternyata di tengah jalan ada perampok. Ya, apa namanya di sini? Ya, perompak. Ya, ada perompak. Perompak yang akan mengambil harta-hartanya, mengambil bekal-bekalnya. Maka beliau mengontakkan hatinya, menyambung hatinya kepada Allah dengan menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka langsung perompak itu kaku, tidak bisa bergerak, tidak bisa bergerak. Zikir yang subhanallah, ya, zikir yang keluar dari hati. Ketika menyebut nama la ilaha illallah, la ilaha illallah, hatinya yang menyebut nama Allah, hatinya yang telah kontak kepada Allah, hatinya yang telah bersambung kepada Allah, melalui lisannya mengeluarkan lafaz-lafaz Allah, menyebut nama Allah, maka berpengaruh terhadap keadaannya. Makanya kita diajarkan, ya, ini sebenarnya obat nikmat apabila kita melazimkannya. Al-Imam Habib Abdullah Al-Haddad radhiyallahu an, beliau mengajarkan kepada kita, pertama-tama kita di dalam berzikir kepada Allah, sebut nama Allah dengan lisan kita dan paksakan hati kita untuk hadir. Paksakan, konsentrasi. Kalau sudah menjadi kebiasaan, selalu kita biasakan untuk hadir hati kita, maka apabila menjadi ini kebiasaan, kita akan mudah dalam menyebut nama Allah tanpa susah payah, otomatis sudah konsentrasi. Ketika dia mengingat Allah, maka hatinya pun kontak. Allah sedang melihat kepadaku, Allah sedang memperhatikan diriku, Allah bersamaku, Allah dekat denganku, selalu merasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Selalu merasa dikontrol, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang seperti ini juga yang dikatakan anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Beribadah kepada Allah, dan zikir adalah salah satu bagian daripada ibadah. Ketika seseorang beribadah kepada Allah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ka'annaka tarahu, seakan-akan kau melihatnya. Ini magom para nabi. Fa in lam takun tarah, apabila kalian tidak bisa merasakan hal itu, maka yakinkan fa innahu yarah, yakinkan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala melihat kepada kita. Sekarang Allah sedang melihat kepada kita, Allah memperhatikan kita, Allah mendengar yang kita sebutkan, Allah mendengar yang kita ucapkan. Subhanallah. Ini adalah resep yang hebat, resep keberuntungan kaum muslimin
di dalam berzikir kepada Allah. Ya, sebagaimana juga dijelaskan oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad, ya, bahwasanya ini mempunyai keuntungan besar selain untuk tanwiril qulub, untuk menerangkan hati, demikian juga untuk taslihil jawarih, untuk memperbaiki anggota badan kita. Jalannya banyak berzikir. Hati tidak tenang, bagaimana caranya? Banyakkan, paksakan berzikir. Makanya ulama-ulama dulu, Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir itu setiap hari ya Allah ya Allahnya 25.000 kali. La ilaha illallah 25.000 kali. Salawat kepada Rasul 25.000 kali dalam satu hari. Sehingga ketika beliau mau meninggal dunia dalam keadaan sakaratul maut, keluarganya mentalkinkan la ilaha illallah. Beliau senyum dengan mengatakan, apakah engkau pikir aku lupa? Ketahuilah bahwasanya la ilaha illallah telah menjadi darah dagingku. Ini karena kehebatan beliau di dalam menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Mempunyai keuntungan dalam berzikir. Zikir itu mempunyai keuntungan, mempunyai kehebatan di dalam merubah karakter seseorang. Seseorang yang karakternya kasar, banyakkan zikir kepada Allah, maka akan turun ketentraman dan ketenangan. Dia akan menjadi orang yang lemah lembut. Mata susah menghindari kemaksiatan. Mata selalu mengajak untuk melakukan kemaksiatan. Paksakan diri banyak untuk berzikir kepada Allah, banyakkan dirinya berzikir kepada Allah, maka apabila terasa sudah dalam hati, mata ini apabila diajak maksiat akan menangis. Mata apabila diajak maksiat dan dia sering berzikir kepada Allah, mata akan menolak otomatis. Keuntungan dari berzikir. Terkadang susah. Ini sholat sudah, zikir baca Quran, ini ibadah dan lain-lain sudah. Kok mata masih susah untuk menghindarinya? Maka kabar gembira, Habib Abdullah Haddad menjelaskan, ini bisa untuk merapikan anggota badan. Biar mata kita tidak sembarangan, tidak melakukan maksiat, susah menghindari, banyakin zikir, akan datang kebaikan. Subhanallah. Makanya banyak keajaiban-keajaiban yang dimiliki oleh orang-orang yang berzikir kepada Allah. Ya. Kalau kita mau serius, mau benar mendapatkannya, ya, kita jalankan misalnya dalam sehari seperti dijalankan oleh Habib Abdullah bin Husin bin Tahir tadi. Ya, selawat 25.000 kali. Katakan mereka ini selawatnya, la ilaha illallahnya, dan ya Allahnya, belum amal-amal lain. Kita satu aja ambil selawat 25.000 kali dalam sebulan, yakin akan ada terlihat perubahan dalam kepribadiannya. Yakin 100% akan terlihat dalam kepribadiannya perubahan, kenikmatan, ketenangan. Namun juga berhati-hati, kalau hanya zikir, memperbanyak zikir tanpa ilmu, nanti juga hati-hati ada godaan setan, ada gangguan-gangguan. Ini pun perlu diperhatikan. Karena itu suatu hal yang bisa dikatakan mutlak. Apabila seseorang berzikir dengan khusyuk, dengan baik, dengan benar, itu akan datang kabar-kabar gembira untuk orang itu. Dikhawatirkan kalau orang yang seperti itu kemudian tidak hadir dalam pengajian, tidak ada arahan, akhirnya nanti maghrur, ditipu oleh syaitan. Ini pun perlu berhati-hati.
Kemudian yang subhanallah, zikir ini zikir yang istimewa, pembacaan Ratib Al-Attas yang luar biasa, disusun oleh seorang imam, seorang wali Allah, seorang pimpinan para wali, Qutb Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Susah untuk mengungkapkan kehebatan dan kemuliaan beliau, tapi lihat keturunan-keturunannya, yang keturunannya saja sudah luar biasa, mempunyai kelebihan, karomah, istiqomah dan lain-lain, apalagi beliau. Beliau susun ratib. Alhamdulillah, Allah muliakan lisan kita bisa mengucapkan kata-kata itu. Karena ratib ini adalah rataba yuratibu tartib, penyusunan. Zikir itu dari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam disusun oleh Al-Imam Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Kalau kita lihat ada kitab yang namanya kitab Adhkar Nawawi, itu tebalnya luar biasa. Ada lagi Amal Yaum wa Lailah Ibn Sunni, itu tebalnya luar biasa. Kalau kita disuruh mencari sendiri di tempat itu yang mana yang bagus, yang mana yang kita perlukan dalam kehidupan, kita tidak faham dan tidak sanggup. Maka alhamdulillah, seorang yang arif billah, wali Allah, yang tahu apa yang dibutuhkan oleh, apa yang diperlukan oleh umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beliau susun ratib, beliau ringkas, kita tinggal makan. Umpama makanan itu siap saji sudah, kita tinggal makan, tidak repot-repot lagi. Dan tidak khawatir karena salah. Yang nyusun seorang ulama dari keturunannya Rasul sallallahu alaihi wasallam yang sayang kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita baca Asma'illahil Husna, nama-nama Allah yang mulia, yang apabila kita membaca Asma'illahil Husna kemudian kita berdoa, maka doa kita diijabah oleh Allah, dikabulkan oleh Allah. Dikabulkan itu bisa jadi yang kita minta dapat, atau dosa kita dikurangi oleh Allah. Namun juga perlu kita tahu bahwasanya di dalam berdoa juga perlu dengan kekhusyuan, perlu dengan keseriusan, hati pun ikut meminta, memohon kepada Allah. Di zaman Nabi Musa alaihissalam, pada waktu itu ada seseorang datang kepada Nabi Musa, wahai Nabi Musa, aku minta diajarkan Ismullahil A'zam, nama Allah yang Maha Agung, yang apabila kita berdoa dengan nama itu maka tidak ditolak oleh Allah. Akhirnya diberikan oleh Nabi Musa. Setelah diberikan doa itu, beberapa minggu atau beberapa bulan kemudian datang lagi kepada Nabi Musa, bertanya, wahai Nabi Allah, aku sudah baca doa yang kamu ajarkan Ismullahil A'zam, kok ternyata belum dikabulkan. Nabi Musa kasihan kepadanya, hati yang penuh dengan kasih sayang melihat kejadian seperti ini. Akhirnya beliau meminta kepada Allah, ya Rabb, hambamu ini telah meminta kepada engkau, engkau belum kabulkan. Padahal kalau aku baca doa ini dan aku minta kepada engkau, engkau langsung kabulkan. Maka dijelaskan, ya Musa, engkau ketika meminta hatimu ingat kepadaku.
Adapun orang itu ketika dia meminta, hatinya ingat kepada kambing-kambing gembalaannya. Jadi mulut meminta, hatinya memikirkan kambing-kambing piaraannya. Jadi perlu juga kehadiran hati. Selain juga tentunya di dalam menyebut nama Allah, di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ya diperlukan juga ya dengan konsentrasi yang benar, kerendahan hati, ya, mengeluh kepada Allah, meminta kepada Allah, karena Allah senang hamba-hamba yang meminta kepada Allah. Minta, kalau kita manusia, apabila seseorang minta kepada kita sekali, dua kali, tiga kali, maka kita akan berkurang simpatisnya kepadanya. Tapi kalau Allah senang. Allah senang kepada orang yang merengek, meminta, memohon kepadanya. Diceritakan juga pada waktu itu Nabi Musa, ketika Nabi Musa alaihissalam beliau sakit, maka beliau meminta kepada Allah, mengeluh, maka Allah perintahkan, makan, ambil daun ini, makan dan jadikan itu obat. Diambil, dimakan, maka sembuhlah penyakitnya. Akhirnya beberapa bulan kemudian, beberapa masa kemudian, maka kembali sakit itu dirasakan oleh Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa mengambil daun itu dan seperti biasa dimakannya, tapi tidak sembuh. Bertanya lagi Nabi Musa, "Ya Rabb, aku sakit dan aku sudah makan daun itu, tapi aku belum sembuh." "Ya Musa, pertama engkau meminta kepadaku, tapi setelah itu engkau tidak meminta kepadaku. Yang menyembuhkan Allah, bukan daun. Maka Allah senang apabila kita meminta, merengek, memohon, mengemis kepada Allah." Selain juga tentunya doa-doa yang diberikan, yang kita baca di sini, ada Ismullahil A'zam yang agung, ini pun juga diberikan kepada hamba-hamba yang memang hatinya sudah mempunyai kesiapan, kepribadiannya pun mempunyai kepribadian yang mengikuti jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan zikir yang banyak akan terasa tersiramnya rohani, mempunyai ketentraman, ketenangan, maka dia mengikuti jejaknya Rasul, mempunyai kasih sayang kepada umat sebagaimana warisan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada juga cerita pada waktu itu, seseorang datang kepada orang alim yang luar biasa, minta diajarin, ajarkan saya Ismullahil A'zam. Maka gurunya mengatakan, "Kamu tidak pantas, tapi kan kamu bisa, kamu ahlinya, guru, tolonglah ajarkan saya ini, itu dan lain-lain." Ya udah, gurunya memberikan pelajaran. "Sekarang kamu beli belanjaan ini di pasar, beli ini itu dan lain-lain." Pergilah muridnya ke pasar. Ketika di tengah perjalanan, maka seorang murid melihat satu kejadian. Ada seorang askar memukuli orang tua, ya, dengan kesalahan yang sedikit atau tanpa alasan. Ini askar memukuli orang tua sehingga orang tua itu sudah tidak berdaya apa-apa. Orang-orang mau menolong tidak berani. Ya, mereka marah, masyarakat melihatnya juga tidak senang. Akhirnya orang ini ketika pulang dari pasar mengabarkan kepada gurunya, "Wahai guru, di perjalanan tadi saya melihat ada kasihan orang yang sudah tua. Dia orang tua,
Ya, ternyata subhanallah dipukuli oleh askar. Dia sudah tidak berdaya, kurang ajar orang itu, biadab askar itu. Akhirnya guru bertanya, jika kamu sudah mempunyai Ismullahil A'zam, apa yang kamu akan lakukan? Maka ini anak yang mau belajar mengatakan, kalau saya bisa Ismullahil A'zam, saya sudah sumpahin orang itu, saya sudah celakakan orang itu, kurang ajar orang itu. Maka gurunya mengatakan, ketahuilah orang tua yang dipukul oleh askar itu adalah guru saya yang mengajarkan saya Ismullahil A'zam. Kalau dia mau dengan mudah dia bacakan, tapi dengan rahmat, hati yang penuh kasih sayang, hati yang penuh perhatian kepada umat, tidak ada rasa dendam dalam kepribadiannya. Bahkan semakin sempurna seseorang di hadapan Allah, semakin memasrahkan dirinya terhadap takdir yang ditentukan oleh Allah. Semakin hebat, semakin pasrah apa yang ada. Ya, ketentuan Allah dia bisa merubah, tapi dia lebih senang terhadap takdir yang telah ditentukan oleh Allah. Ini lebih mahal tingkatannya. Makanya tadi dalam cerita tadi, yang cerita Al-Habib Abdullah bin Saleh Al-Attas datang kepada gurunya Habib Ali bin Hasan Al-Attas. Tadi kan ngeluarin karomah, baca la ilaha illallah, itu perompak. Ya, langsung mereka itu kaku. Datang kepada gurunya. Setelah datang kepada gurunya, belum banyak bicara, gurunya mengatakan, kalau kalian datang ke tempatku ini dengan hati yang hancur kepada Allah, maka itu lebih bagus untuk kalian. Ini kelasnya pun lain. Kelas orang-orang yang sudah zikirnya ini sudah mempunyai kedekatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun kita yakinkan di tempat ini insyaallah, ya, bersyukur kepada Allah. Allah telah berikan kita karunia yang besar, rahmat yang diturunkan besar, cahaya yang diturunkan besar. Maka jangan sampai ini nanti bocor di jalan. Ya, jangan sampai bocor di jalan. Ketika kita jalan sampai rumah sudah tidak ada lagi, habis, naudzubillah. Kita jaga dengan selalu merasa diri kita tidak mempunyai kekuatan apa-apa. Kita jaga hati kita ini selalu mengharap kepada Allah, selalu baik sangka kepada orang lain, selalu melihat kebaikan ada pada orang lain. Maka selalu kita melihat diri kita tidak mempunyai kelebihan, tidak mempunyai kehebatan. Adapun kebaikan yang Allah berikan murni itu kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka akhirnya mari hadirin dan hadirat rahimakumullah, yang terakhir kita minta kepada Allah. Ini majlis mulia, membacakan Asma'illahil Husna. Kesempatan kita untuk meminta kepada Allah, kesempatan kita untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita yakinkan doa kita dikabul oleh Allah. Rasul berpesan, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoalah kalian kepada Allah dan kalian yakin akan dikabulkan. Maka mintalah kita kepada Allah. Mari kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun sebelum kita meminta kepada Allah, terlebih dahulu kita mengakui kesalahan-kesalahan kita. Kita mengakui dosa-dosa kita. Kita mengakui kesombongan-kesombongan yang ada pada kepribadian kita, dosa yang disengaja atau yang tidak disengaja. Maka terlebih dahulu kita lepas itu semua dari diri kita, kita lepas itu semua dari hati kita, sehingga tanamkan di hati kita, kita orang yang tidak punya daya upaya, kita orang yang tidak punya kekuatan,
Kita orang yang tidak punya kebisaan. Kebisaan hanyalah milik Allah. Allah yang memberikan kita. Ingat, Allah sedang melihat kepada kita. Apa yang kita minta Allah mendengar, yakin akan dikabulkan. Yang penting kita kontrol hati kita. Kita minta maaf kepada Allah. Kita mengakui diri kita banyak salah. Bulan Rajab, bulan istighfar. Kita mari beristighfar kepada Allah. Sebelumnya kita minta maaf kepada Allah. Kita mengakui terhadap kesalahan-kesalahan yang ada pada diri kita. Maka mari kita minta kepada Allah sebelumnya dengan menyebut nama Ya Allah, Ya Allah. Hati kita sambil meminta kepada Allah, sambil menyebut nama Ya Allah, Ya Allah. Kita keluhkan, Ya Rabb, aku lemah. Ya Rabb, aku banyak salah. Ya Rabb, aku ini manusia yang hina. Ya Rabb, aku banyak tertipu. Ya Rabb, hatiku buruk sangka. Ya Rabb, hatiku banyak sombongnya. Ya Rabb, Ya Allah, Ya Allah. Sama-sama. Ya Allah, Ya Allah. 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Rabb, Engkau yang menyatukan kami di tempat ini untuk menyebut nama-Mu, Ya Rabb. Engkau yang mengizinkan lisan kami yang banyak salah untuk menyebut nama-Mu, Ya Rabb. Engkau yang mengizinkan jasad yang penuh dosa untuk menyebut nama-Mu, Ya Rabb. Maka izinkan kami untuk kembali bertobat kepadamu. Izinkan lisan kami untuk selalu basah menyebut nama-Mu. Izinkan lisan kami untuk menyebut nama-Mu, Ya Allah. Izinkan lisan kami untuk mendapat kemuliaan menyebut nama-Mu, Ya Rabb. Nama yang sering disebut oleh orang-orang yang soleh, nama yang sering disebut oleh para wali, nama yang menjadi cahaya di hati para wali. Maka Engkaulah yang menyatukan kami di tempat ini. Sebagaimana Engkau mengumpulkan kami di tempat ini, maka berikanlah rahmat-Mu kepada kami. Berikan kasih sayang-Mu kepada kami. Maafkan dosa kami, maafkan kesalahan kami. Ya Allah, jangan Engkau permalukan kami, Ya Rabb. Jangan Engkau permalukan kami di hari kiamat. Jangan Engkau beberkan kesalahan kami. Jangan Engkau buka kesalahan kami di hari kiamat nanti, Ya Allah. Maka hapuskan, Ya Rabb. Maafkan kesalahan kami. Ampunkan dosa-dosa kami, Ya Rabb. Kepada Engkau kami memohon, kepada Engkau kami meminta, Ya Rabb. Maka kabulkan doa kami, kabulkan permintaan kami dengan berkah kekasih sayang-Mu kepada Nabi Muhammad, dengan berkah kecintaan-Mu kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami umat-umat yang selalu mempunyai kasih sayang. Jadikan kami umat-umat yang selalu diberikan pemaafan, yang selalu diberikan kasih sayang-Mu dan pemaafan-Mu dan perhatian-Mu, Ya Rabb. Jangan Kau biarkan tangan-tangan yang meminta kepadamu kembali dengan tangan kosong, Ya Allah. Jangan Kau biarkan tangan-tangan yang sedang mengemis kepadamu kembali dengan tangan kosong, Ya Allah. Hamba-Mu ada di hadapan-Mu, Ya Allah. Hamba-Mu yang mengemis di hadapan-Mu, Ya Allah. Orang miskin yang berada di hadapan-Mu, Ya Allah. Orang yang
sedang meminta memohon kepada Engkau ya Allah. Hamba yang hina sedang meminta kepadamu ya Allah. Jangan Engkau hinakan hamba-Mu yang hina ini di hadapan manusia-manusia. Jangan Engkau hinakan hamba-Mu ini di hari kiamat ya Allah. Dengan berkahnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kabulkan keinginan kami, kabulkan hajat-hajat kami, terangkan hati kami, jadikan kami hamba yang selalu menyebut nama-Mu, hamba yang selalu mengukir nama-Mu dalam hati, hamba yang selalu mengukir nama-Mu di dalam tubuh, hamba yang selalu mengukir nama-Mu di dalam lisan kami. Datangkan ketentraman pada kami, datangkan ketenangan pada kami ya Allah. Nikmat besar yang telah Engkau berikan kepada kami, kami dapat berkumpul di tempat ini. Maka sebagaimana Engkau satukan kami di tempat ini, maafkan segala kesalahan kami, maafkan segala dosa-dosa kami ya Allah ya Rabb. Lisan ini meminta, namun hati masih gelap ya Rabb. Lisan meminta, namun hati banyak kotoran-kotoran, banyak hal-hal yang mencegah kebaikan ya Allah. Karena dosa yang telah banyak kami lakukan, karena kesalahan yang banyak kami lakukan ya Rabb, maka janganlah Engkau jadikan kesalahan-kesalahan ini sebagai kesalahan pemberat kami di akhirat nanti. Jangan Engkau jadikan kami, Engkau jadikan bahan bakar api neraka. Jangan Engkau jadikan kami sebagai orang-orang yang Engkau permalukan di akhirat ya Allah. Maka berikan keberkahan dalam berzikir ini ya Allah. Berikan keberkahan di dalam menyebut nama-Mu, menjadi satu cahaya yang menjadikan kekuatan kami untuk menyebut nama-Mu, untuk beribadah kepadamu ya akramal akramin, ya arhamar rahimin, ya rahmal masakin, wa ya arhamar rahimin. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabb. Kepada Engkau kami meminta, kepada Engkau kami pasrahkan diri kami. Kami hanya bisa meminta, kami hanya pandai meminta, tapi tidak bisa banyak melakukan ibadah. Kami banyak melakukan kemaksiatan dan kesalahan dan dosa. Maka kami ya Allah, dengan kekurangan yang ada pada diri kami, maka sempurnakan dengan kesempurnaan yang Engkau miliki. Sempurnakan kami dengan kesempurnaan yang Engkau miliki ya Rabb. Engkaulah yang maha sempurna, Engkau yang menyempurnakan kekurangan-kekurangan yang ada pada kami. Lisan kami menyebut nama-Mu, hati kami banyak kegelapannya. Maka dengan berkah orang-orang saleh yang Engkau hadirkan di tempat ini, jadikan doa-doa kami dikabulkan ya Allah. Untuk kami, untuk orang tua kami ya Rabb. Jadikan pahala yang kami lakukan di tempat ini untuk orang-orang tua kami. Gerakan hati mereka untuk kembali kepadamu ya Rabb. Gerakan hati mereka untuk mau hadir dalam majlis zikir, menyebut nama-Mu ya Allah, mengagungkan nama-Mu ya Rabb. Dan apabila mereka telah Engkau panggil, apabila mereka sedang dalam keadaan di kubur-kubur mereka, apabila mereka telah meninggal dunia, maka sampaikan keberkahan dan cahaya majlis yang ada ke dalam kubur-kubur mereka ya Allah. Jangan siksa mereka ya Allah. Maafkan dosa orang tua kami ya Allah. Terkadang mereka melakukan dosa karena untuk mencari makan buat kami ya Allah. Mereka melakukan kesalahan untuk mencari sesuap makanan, mencari sesuap nasi untuk kami. Maka janganlah Engkau hinakan mereka, jangan Engkau siksa mereka. Maafkan mereka,
jadikan mereka bersama para nabi, jadikan mereka bersama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pahala yang ada di dalam majlis-majlis zikir ini serahkan kepada mereka ya Allah, berikan juga kepada mereka, terangkan kubur mereka, jadikan pahalanya sebagai penghibur mereka sampai hari kiamat datang. Dan juga kami meminta kepada Engkau dalam kesempatan ini, kesempatan yang agung ini ya Allah, yang dipenuhi dengan rahmat-Mu, maka berikan rahmat kepada anak-anak kami. Berikan, sentuh anak-anak kami untuk selalu berzikir kepadamu ya Allah, untuk cinta kepadamu, untuk rindu kepadamu, untuk beribadah kepadamu ya Rabb. Pelihara pergaulan mereka, jaga pergaulan anak-anak kami, jaga hati-hati mereka dari kotoran-kotoran kehidupan, dari kotoran-kotoran pemikiran. Luruskan mereka, terangkan hatinya dengan berkah zikir asma'ullah, dengan berkah daripada ismullahil a'zam. Ya Allah, kami hanya bisa meminta, dan lisan ini tidak akan bisa meminta kecuali Engkaulah yang menjalankannya. Sebagaimana Engkau telah menjalankan lisan ini untuk meminta, maka muliakan kami untuk Engkau kabulkan ya Rabb. Muliakan kami untuk Engkau berikan keinginan kami. Pelihara anak-anak kami, jaga anak-anak kami, tanamkan di hati mereka cinta kepadamu dan cinta kepada Sayyidina Muhammad. Tanamkan di hati kami dan mereka cinta kepada Sayyidina Muhammad. Tanamkan di hati kami dan mereka rindu kepada Sayyidina Muhammad. Jadikan kami sebagai prajurit Nabi Muhammad, jadikan kami sebagai pengikut setia Nabi Muhammad. Jadikan majlis ini majlis yang menggembirakan hati Nabi Muhammad. Jadikan gerakan-gerakan kami gerakan yang menggembirakan Nabi Muhammad, yang membuat senyum Nabi Muhammad ya Rabb. Jadikan anak-anak kami anak-anak yang menggembirakan hati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, keinginan kami sangat banyak, lisan kami tidak mampu untuk mengungkapkannya, maka Engkau yang lebih mengetahui apa yang kami perlukan, apa yang kami inginkan. Maka jangan di antara kami dan hadirin tidak ada ya Allah keluar dari tempat ini kecuali Engkau maafkan dosanya ya Rabb, kecuali Engkau berikan keberkahan, Engkau berikan melimpah rizki, Engkau berikan keinginan-keinginan hajatnya, dan mendapatkan kenikmatan kelezatan ketika kami menyebut namamu ya Allah, mendapatkan ketentraman ketika kami bisa berzikir kepadamu. Izinkan kami, muliakan jasad kami untuk bisa menyebut namamu dengan penuh keindahan dan ketenangan birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih kurang saya mohon maaf. Hadza wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت
يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا وحيد يا أحد يا فرد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي يا متعال يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نفيع يا نور يا هدي يا بديع يا بقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا الله يا الله